بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أهلا بكم أعزائي في قناتكم التعليمية متعة التعليم دي زاد. اليوم بحول الله الفيديو موجه لتلاميذ السنة الرابعة. سنحاول من خلاله المراجعة تحضيرا للشهادة لرائع الأبواب. يا رب يوفق الجميع يا رب. نقول لكم يعني نصيحة مني إنكم ما تتقلقوش وما تكثروش التوتر على نفسكم، راجعوا بهدوء واعتبروا هذا الامتحان مثل باقي الامتحانات اللي مولفين تشوفوها خلال السنة الدراسية، وممكن وأكيد راح يكون أسهل. خلوا ثقتكم في نفسكم قوية وربي يوفق الجميع وإن شاء الله يا رب كلكم تكونوا من الناجحين. إذن BEM 2021 je me prépare au brevet، يعني BEM 2021 أستعد للشهادة. اليوم حضرت لكم نص احتمال وقوعه كبيرة بزاف، يعني كاين كثير من الأساتذة راهم شاكين فيه. العنوان تاعو la violence dans les stades، يعني العنف في الملاعب. la violence dans les stades، هذا الموضوع خاص بالبروجي نيميرو 2، يعني نصيبوه في البروجي نيميرو 2. نقراو مع بعض النص ومن بعد نشوفوا الأسئلة. إذا la violence dans les stades، العنف في الملاعب. autrefois considéré comme milieu de jeu، considéré comme milieu de jeu يعني كان يعتبر في الماضي كان يعتبر كمكان للعب، de distraction للترفيه، et de victoire للانتصار. شكون هو؟ le stade، الملعب، le stade. rassembler des milliers de personnes، كان يجمع الآلاف من الأشخاص. entre parenthèses بين قوسين joueurs et supporters، يعني هاد الأشخاص شكون هما اللي يكونوا في الملعب؟ عندنا لي joueurs اللاعبين et les supporters المناصرين. partageant une même passion، يشتركوا في حب واحد، عندهم هواية واحدة اللي هي le football، اللي هي كرة القدم. à notre grand regret، لأسفنا الكبير، le regret هو الأسف، لأسفنا الكبير. actuellement، يعني actuellement نقصد بها في وقتنا الحالي، actuellement في الحاضر. nous jugeons que le stade est devenu un champ de bataille، نحن نعتقد أو نقول بأن le stade est un champ de bataille، رجع تحول ولا حقل للمعركة. champ de bataille يعني حقل معركة. dangereux خطير، dans lequel certains risquent même d'y laisser leur vie، dans lequel يعني فيه الملعب، certains البعض risquent même d'y laisser leur vie، قادر حتى يتخلوا على حياتهم في الملعب، يعني يقدر يوصل حتى للموت للأسف. deuxième paragraphe، الفقرة الثانية. à cause de leur incivisme، بسبب عدم تحضرهم وعدم تمدنهم وعدم تحليهم بالروح الإنسانية. les supporters sont capables de comportements barbares. les supporters هما كيتخليو على روحهم الإنسانية، يبداو يتصرفوا في تصرفات وحشية barbare. entre parenthèses واش راح يكون dégâts matériels، يعني كوارث ماتيريال مادية، كو ضربات، بليسيور إصابات، انجور كلام مسيء، باغار معارك، voire même la mort، وحتى قادر هذه الأمور توصل حتى la mort اللي هي الوفاة. c'est le cas du match qui a eu lieu au Ghana، هذا حالة كانت في مباراة التي حدثت في بلد غانا le 10 mai 2001، في 10 ماي 2001. أين يعني في هذه المباراة اللي كانت في غانا، أين 126 personnes ont trouvé la mort، أين توفى في هذه المباراة 126 شخص. ont trouvé la mort يعني توفوا في هذيك المباراة parce que les supporters de l'équipe كومازي refusaient la défaite، لأنه المناصرين تاع البلد المقابل refusaient la défaite يعني ما قبلوش الخسارة، رفضوا الخسارة. إذن انطلقوا في أعمال العنف أدت إلى وفاة 126 شخص. troisième paragraphe، الفقرة الثالثة. cette violence entraîne également la haine، هذا العنف يوصل أيضا إلى الكراهية. la haine هي الكراهية.
entre les peuples بين الشعوب. يعني في وقتنا الحالي قد بسبب المباراة يولوا الشعوب يكرهوا بعضهم. d'accord. en effet en 2010 راح يشرح لي هذا l'argument باستعمال مثال نطبق عليه هذه الحالة. en 2010 في 2010 le match opposant l'Égypte à l'Algérie في المباراة التي قابلت بين مصر والجزائر. l'Égypte مصر et l'Algérie au Soudan في بلد السودان s'est transformé en affaire d'État. تحولت إلى قضية بلد قضية دولة causant ainsi des conflits diplomatiques entre les deux pays وتسببت في خلافات دبلوماسية بين البلدين. يعني الشعوب كرهوا بعضهم ولات كاينة خلافات دبلوماسية وسياسية بين البلدين بسبب مباراة كرة قدم. في الأخير enfin les joueurs eux aussi perdent jour après jour leur esprit sportif. في les paragraphes اللي قبل تكلمنا على les supporters يعني كيكون العنف يتسبب فيه المناصرين. في هذا الباراغراف العنف يتسبب فيه مرة في بعض الحالات حتى اللاعبين les joueurs eux aussi perdent jour après jour leur esprit sportif. يفقدوا يوم بعد يوم فكرهم الرياضي يعني يتخلوا على الروح الرياضية ويولوا يتصرفوا في تصرفات مسيئة. c'est pourquoi لهذا السبب sur le gazon على العشب ils se transforment en bêtes féroces يتحولوا إلى كائنات متوحشة prêtes à l'attaque يعني يولوا مستعدين للاعتداء. الجوار يولي يتعدى على الجوار. religion race nationalité politique ديانة عرق جنسية وسياسة. tout se mêle pour engendrer des dégâts irréversibles. كله يتخلط يتسبب أي سبب باش يولوا يروحوا الاتجاه العنف irréversible وهذا الشيء يتسبب لنا في des dégâts كوارث يعني ما فيهاش ما نقدروش نداركوها فيما بعد. En conclusion في الخاتمة un match de foot rime de nos jours avec agressivité. في الخاتمة نقولوا بلي المباراة في أوقاتنا الحالية تتماشى مع l'agressivité. كي نقولوا مباراة طول نتفكروا العنف l'agressivité. les amoureux du football préserveront la valeur de ce sport à condition qu'ils يعني عشاق هذا المباراة ولا كرة القدم يقدروا يحافظوا على ولا يرجعوا الأصالة والقيمة هذه الرياضة شرط أن à condition que شريطة أن qu'ils s'arment de patience et fassent surtout preuve de civisme. شرط أن يتحلوا بالصبر. يعني الرياضة تعلمنا الصبر. الإنسان لازم يتعلم الصبر ويتعلم يتقبل كل شيء يفرح كي ينجح ويتقبل الخسارة مكلا يروح الأمور أخرى باش كي يخسر. d'accord de patience de façon et qui fasse surtout preuve de civisme ويبينوا ويخلوا الروح الإنسانية تغلب وتطغى على كل شيء لأنه في الأخير هدف الرياضة هو هدف إنساني. ça c'est pour le texte. هذا فيما يخص النص. نمر الآن إلى الأسئلة. alors pardon. compréhension de l'écrit. compréhension de l'écrit يعني فهم النص. 1. complète le tableau suivant à partir du texte. أكمل النص الموالي من خلال أكمل الجدول الموالي من خلال النص. عندنا problème soulevé الإشكالية المطروحة فهمنا بلي هي la violence dans les stades. la cause السبب عندنا عدة أسباب. par exemple les supporters qui perdent leur civisme. المناصرين كي يتخلوا على روحهم الإنسانية أو تحفظ. les conséquences les dégâts matériels la mort conflit la haine. يعني كل هذه نتائج وحنا نكتفوا بذكر واحدة لأنه ذكر لي une seule cause هاي في singulier et conséquence في singulier معناتها نذكر واحدة. exemple كاين le texte contient plus ذكرنا عدة أمثلة في النص من بينها le match de Ghana et le match qui oppose l'Algérie et l'Égypte au Soudan في السودان.
Deuxième question, à quoi l'auteur compare-t-il le stade actuellement? بماذا قارن الكاتب le stade actuellement قارنه بان champ de bataille. Le champ de bataille معناتها رجع حقل للمعارك. Quelle est la visée de l'auteur? D'accord, l'auteur me donne la thèse ou me donne des arguments pour prouver sa thèse, pour justifier sa thèse. Alors, la visée, c'est argumentative. La visée, c'est argumentative. Quatrième question, relève du texte 4 mots ou expressions qui se rapportent à la violence. أربع كلمات أو عبارات ترجع إلى la violence, العنف. عندنا la mort, l'agressivité, dégâts, blessures. هذا الربعة يكفوا يعني كاين عدة كلمات أخرى نقدروا نستخرجوها. 5 relève dans le texte ou bien retrouve dans le texte جد في النص retrouve dans le texte l'antonyme du mot la défaite. عكس l'antonyme معناتها le contraire. Le contraire معناتها العكس الكلمة المضادة في المعنى للكلمة la défaite. La défaite هي الخسارة. كي قرينا النص قرينا كلمة victoire. victoire هي الانتصار. الانتصار هو عكس la défaite. B le synonyme. Le synonyme c'est-à-dire le même sens. راح نمدو نفس المعنى. C'est-à-dire entraîne du mot entraîne. Le mot entraîne dans le texte en synonyme c'est engendrer. engendrer عنده le même sens de entraîne, entraîner معناتها يؤدي يتسبب وإلى ذلك. On va passer maintenant à la question, bien la 6e question. Les joueurs perdent jour après jour leur esprit sportif. C'est pourquoi ils se transforment en bêtes féroces. اللاعبون يفقدون يوم بعد يوم روحهم الرياضية. C'est pourquoi لهذا ils se transforment en bêtes féroces. يتحولون إلى كائنات شرسة متوحشة. Analyse cette phrase en proposition. يقول لك analyse cette phrase en proposition معناتها راح تقسمها على des propositions وتسمي chaque proposition. La phrase هذه فيها 2 propositions. Les joueurs perdent jour après jour leur esprit sportif. C'est la première proposition. La deuxième proposition, c'est pourquoi ils se transforment en bêtes féroces. La première, c'est la proposition principale. شبه الجملة أساسية. الأخرى c'est pourquoi لهذا ils se transforment en bêtes féroces يتحولوا إلى كائنات متوحشة. معناتها حنمدو النتيجة. En français, c'est la conséquence. Alors, كيف analyser الأولى ندير proposition principale, la deuxième proposition subordonnée de conséquence. B. Réécris-la en utilisant un autre outil exprimant le même rapport logique. réécris-la كيقول لك réécris-la معناتها أعد كتابة الجملة en utilisant باستعمال un autre outil أداة أخرى exprimant تعبر على le même rapport logique. تعبر لي على le même rapport logique معناتها تعبر لي على la conséquence. c'est pourquoi تمد لي la conséquence نبدلها ندير alors تمد لي la conséquence donc تمد لي la conséquence ainsi c'est bien que هذو كلهم يعبروا على la conséquence. نقدر نحسب pourquoi ونستعمل واحدة من هذا. 7 écris le verbe entre parenthèses au temps et au mode qui conviennent. اكتب الجملة الفعل بين قوسين في le mode et le temps qui convient. ما مدهم ليش على حسب المعنى تاع الجملة نحدد وحدي نعرف وحدي le temps et le mode. عندي si les amoureux du foot s'arment de patience ils font preuve de civisme. إذا عشاق كرة القدم s'arment de patience et font preuve de civisme ويثبتون روحهم الإنسانية. Ils préservaient la valeur de ce sport. سيحافظون على قيمة هذه الرياضة. إذا si تعبر على الشرط la condition. Si قاعدة تقول si كي يكون معها un verbe au présent de l'indicatif le deuxième verbe نديرو في le futur simple. ou si qui يكون معها un verbe à l'imparfait le deuxième verbe نديرو في le conditionnel présent. نشوف هنا عندي si
Les amoureux du foot s'arment, E-N-T. S'arment, E-N-T. C'est-à-dire, il est conjugué au présent de l'indicatif. Le deuxième verbe, on va le conditionnel présent. Le conditionnel présent, au futur simple. Le futur simple. Le futur simple, la terminaison تاعو R en NT. لأنه عندي le sujet il avec S. Il avec S. Préserveront. S'arme ENT. Ils préserveront. خلي le verbe كيما راه ونزيد له ONT à la fin. هكا حولته إلى le futur. 8. Réécris cette phrase au féminin pluriel. اكتب أعيد كتابة هذه الجملة في المؤنث le féminin المؤنث pluriel الجمع. إذا جمع المؤنث عندي mauvais perdant تولي لي mauvaise perdante. نزيدو لنا اس كيما راهي نزيد لها اس تولي mauvaise perdante. نزيد ال قبل le s. Les joueurs تولي les joueuses. Je change le suffixe. Nationaux في الماسكولين nationaux في الفيمينين national. Les joueuses nationales نرجع LES sont agressifs. les adjectifs اللي يخلصوا بالF في الماسكولين في الفيمينين يرجع V. الF هذاك يتحول يولي VES. Maintenant, on va passer à la correction écrite. نشوفوا الإجابة النموذجية مكتوبة. عندكم le tableau. Voilà, la violence dans les stades, l'incivisme des supporters, la conséquence, l'exemple. Actuellement, l'auteur compare le stade à un champ de bataille. La visite de l'auteur est argumentative. Le champ lexical de la violence a des, par exemple, dégâts matériels, coups, blessures et injures. L'antonyme de mot défaite, c'est victoire. Le synonyme de mot entraîne, c'est engendrer. Ensuite, la sixième réponse, la première, c'est une proposition principale. La deuxième, c'est une proposition subordonnée de conséquence. حولناها درنا في بلاصة c'est bien que ou bien c'est pourquoi درنا في بلاصتها alors. Conjugaison du verbe ولات préserveront parce qu'عندي le présent de l'indicatif. La transformation au féminin pluriel, mauvaise, perdante, avec ES, joueuse, nationale, ES, sont agressives, VES. هكذا نكون أنهينا الإجابات. Merci pour votre attention. شكرا لانتباهكم وبالتوفيق إن شاء الله للجميع. وإلى اللقاء مع قناتكم متعة التعليم بزاد. ما تنساش تخلي لايك على الفيديو وبالتوفيق للجميع.